Peujeuet-peujeuet brat. Nyan Allah Taala. Nyang geucipta nyang lagèe nyan na hikmah droe mandum. Mandum na hikmah. Cipta tari na hikmah. Geuuji lé Allah Taala bak si tari nyan. Peue na syukuri nikmat Allah. Geucipta yaitu bak ureueng nyang gurahi nyan, boh den gurahi. Na sabar bak ureueng nyan. Idza kana sabru murran fa aqibatuhu hulwatun. Meunyoe sabar nyan pahit, maka buahnya kesabaran sangat manis. Soe mantong nyang saba, syukur ateueh nikmat Allah nyan na hikmah droe. Yoh masa Bani Israel, na yaitu sidroe rumoh tangga, ureueng agam ngon ureueng inong, suami istri. Gobnyan udeb dalam miskin, kot gasien. Jadi, yoh masa Nabi Musa. Yoh masa Nabi Musa na sidroe ureueng inong ngon ureueng agam udeb kot gasien. Bak simalam teungoh geuéh dua. Kheun lé ureueng inong nyan, "Ya kakanda, wahai abang teusayang, nyoe adinda lôn." Nabi Musa kon gobnyan geupeugah haba ngon Allah Taala nyoe. Meunyoe lagèe nyan, berarti Nabi Musa nyan doa nyang mustajabah bak gobnyan. Nyoe geuseuôt lagoe. Meunyoe meunan hai cut abang neujak bak gobnyan, neupeugah bak Nabi Musa nyoe doa bak Allah tanyoe kot gasien lé. Beugeubri kaya. Geujak di singoh dua geupeugah deuh, "Assalamualaikum ya Nabiullah." "Waalaikumsalam." "Nabi, kamoe kot gasien nyoe, bajèe saboh kot brat gasien." Teuma kiban, neumeudoa bak Allah, hai Nabi Musa, kamoe beukaya, beuna rezeki, beuék kamoe keureujakan ibadat keu Allah. Jeuet. Meudoa, meudoa lé Nabi Musa bak Allah Taala, hana treb geubri kaya lé Allah Taala keupada ureueng nyan, geukheun lé Allah Taala, "Hai Musa, tapeugah bak yaitu suami istri lakoe ngon ureueng inong jih tapeugah lé gata, lôn bri kaya keu awaknyan sithon sagai. Leubeh sithon, lôn tarek kaya nyan gasien gét lom." Jeuet, ya Allah. Watèe ka lheueh nyan geupeusampoe lé Nabi Musa bak ureueng agam nyan, "Hai ureueng agam, geupeugah lé Allah Taala sithon sagai kaya jeuet." Jeuet, alhamdulillah, nyan kot brat ka jeuet sithon. Watèe ka lagèe nyan kaya hana teuke ureueng agam nyan kot jari trok keudroe. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Hai cut abang, tanyoe rezeki kot jai ka." Geupeugah lé Nabi Musa, "Allah ka sithon geubri tanyoe nyoe. Meunoe mantong cut abang nyoe. Tacok rezeki nyan tapeurgunakan, takeu fakir miskin, tabri keu aneuk yatim. Sayang keu gob, mana rezeki nyoe tuboh keudroe, teuk geutarek pulang." Oh, jeuet nyang meunan. Nyan, istri nyang budiman, laki-laki nyang yaitu cukup le akhlak nyang dua. Watèe nyan, ka keuh yaitu uroe geupeugöt keudè saboh bina ureueng fakir miskin jak beudôh keunan hana cok péng bayeue sabe. Meunyoe na yaitu peugöt balè bina musafir piôh inan pajoh, bina aneuk yatim, santun aneuk yatim, bri péng sabe-sabe peugöt nyoe, peugöt dayah, peugöt nyoe, peugöt jih. Ka keuh bak peugöt-peugöt nyan hana geuteuntèe ka leubeh sithon jingok. Ka leubeh 2 thon, leubeh 3 thon. Geukalon lé Nabi Musa. Uman, ya Allah. Meudoa bak Allah, "Ya Allah, awai neujanji lé droen sithon ngon ureueng agam nyan. Nyoe ka leubeh sithon, hana Allah tarek lôn pulang rezeki nyan." Geuwahyu lé Allah, "Ya Musa, nyan hamba lôn nyan, lôn beutateupeue lé gata. Lôn bi pintoe rezeki keu jih siboh saboh sagai. Deungon saboh lôn bi pintoe rezeki sithon lôn bi keu jih, ijih ipeumakmu hamba lôn leubeh nibak 10 boh pintoe. Fakir miskin ibantu, aneuk yatim, ureueng meusupe, ureueng musafir, that jai ipeumakmu. Maka deungon le pintoe-pintoe nyan ibi keu ureueng, lôn pun lôn bi keu jih." Nyan, rupanya, yaitu rezeki nyang ka lheueh Allah bi keupada hamba-Nya, nyan hikmah ada, hikmah ada fadilah. Fadilah ada, hikmah pun ada. Nyan contoh bak tanyoe uroe nyoe. Geubi geutanyoe carông, nyan na hikmah carông nyan. Meunyoe carông hana peulaku, nyoe meutugom langsung meuramah. Meunyoe tanyoe yaitu geubi bangai, na hikmah. Bangai nyan geubi pada tanyoe untuk bèk bangai kiban. Mita ilmu, manisytaghala bima la ya'ni, fatahu ma ya'ni. Soe mantong nyang peulalé bak saboh watèe nyang beurharga watèe bagi jih, lewat watèe beuguna. Contoh, ta'limul ilmi. Ya, soe mantong nyang meurunoe ilmu bak watèe muda jih, kan nuqsyi 'alal hajari, bagaikan mengukir di atas batu. Soe mantong nyang mita ilmu Allah watèe muda, nyan watèe beumanfaat. Nyang han ék ipiléh watèe nyan, han ék igantoe watèe nyan lé sidroe manusia. Takalon bak ureueng-ureueng nyang ka tuha. Ureueng tuha, na rugoe meunyoe hana mita ilmu? Rugoe. Bukti rugoe meunyoe. Na sidroe muda cukôp hayeue dakwah, cukôp hayeue ilmu nyoe, ilmu jéh cukôp hayeue. Na sidroe tuha, geukheun bismillah hana rhot, Fatihah han jeuet, luput han jeuet. Keuseudihan yaitu sidroe peumuda nyan cukôp brat, beujeuet seudeh. Geutanyong lé ureueng tuha nyan, "Hai nyoe pakon sakét that ilmu that jai bak gata, peue jeuet tamong?" "Hai ureueng tuha, peue tateupeue lé lôn. Lôn sidroe aneuk muda, memang ka hayeue dakwah nyoe, ilmu lôn peugah jih, beuneuteupeu lé lôn hai ureueng tuha. Lôn peureulèe keubeureukatan gohlom sép ilmu nyang lôn miliki." Geumo ureueng tuha nyan, tanyong lé aneuk muda nyan, "Pakon neumo hai ureueng tuha?" "Beuneuteupeu lé lôn hai aneuk muda, lôn mo nyoe ilmu gohlom seubandeng bandeng ngon droeneuh. Ilmu lôn gohlom na meusineuk, kiban han lôn mo. Janggôt lôn ka putéh, ôk ka putéh, aneuk ka le, cucoe ka na, kiban han lôn mo." Nyan rupanya ureueng na ilmu mantong geumo, kareuna hi ilmu, ureueng hana ilmu rugoe lom, leubeh lom geumo, peue jeuet ilmu gohlom na. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe intisari nibak lôn tuan hanyalah ilmu. Idza kunta dza malin wa lam takun aliman, fa anta kadzi na'lin wa laisa lahu rijlun. Soe mantong nyang na ilmu, hana, soe mantong nyang na harta hana ilmu, nyan tamsilan ureueng na silop hana aki. Nyan hana guna ureueng nyan. Ureueng that kaya, mewah, lumpu kaya, tapi ilmu hana, akhlak hana, adab hana. Nyan ureueng nyan hana yuem bak Allah. Teungku, peue brat yuem ureueng nyan. Watèe geujak, teuntra meubaréh, idong yaitu teuntra siap, that jai jaga. Jaga yue that jai. Ijaga i donya, teuntra nyan ijaga tanyoe, ijaga yaitu presiden, ijaga bupati teungoh jak. Peue jeuet ijaga? Ibi péng. Tanyoe meunyoe na ilmu, that jai ilmu, ulama-ulama geujak, na geuyue bak ureueng, yue jaga ulama, yue meubaréh, na geuyue? Hana. Na geubi péng ureueng jaga? Hana. Tapi péng na geubi. Soe bi péng nyan? Allah bi péng. Soe mantong nyang kalon ulama, lam hadis tangkai kaul bab peutama nyang peugah, kalon mantong wajah ulama. Na le pahala? Kok jai. Hana ngon ulama, kok jai. Gohlom tamumat jaroe. Kheun Nabi, soe mumat jaroe ngon ulama, nyan lagèe mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon lôn, singoh akan iduek ngon lôn lam syeuruga. That jai fadilah ilmu, ureueng hana jitu'oh ilmu. Maka, ilmu ureueng nyang na ilmu bagaikan padé nyang suyok. Na lam blang na padé. Padé nyan sujut. Meunyoe yaitu padé nyan gèt tajaga, padé nyan tasamprot, padé nyan gèt tajaga, maka padé nyan akan gèt. Maka, yoh mantong na uroe ija tadi, yoh mantong na uroe ilmu tamita. Keupeue maksud jih? Gohlom tuha, gohlom sia-sia umu gohlom lewat. Ingat, al-waqtu anfasu la ta'udu. Watèe bagaikan nafas nyang ka lheueh tapeuteubiet, han leupah tatarek. Watée teuseubut nyang cukup beurharga bagi hamba Allah nyang mantong udeb bak donya. Takalon syedara-syedara geutanyoe, takalon yaitu ngon-ngon geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Taala nyang gohlom na iéleumé meubacut. That takalon. Takalon syedara-syedara geutanyoe uroe nyoe nyang udeb lam sigoe ngon geutanyoe hana saboh teumpat ngon geutanyoe. That takalon. Peue jeuet? Udeb sama dalam donya, bahkan saboh gampông, bahkan saboh peurmainan tanyoe, tapi keuakhlakan, keuadaban, pi iman nyoe beda. Singoh watée tawoe bak Allah, dizinan beda. Maka la tadum maula syaduka fil ghina, walakin namal maula syaduka fil ilmi. Bék tasangka nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Tanyoe donya nyoe kaya, gasien that kaya kira. Bak siuroe kan, na sidroe ureuëng kok brat gasien. Geupuwoe ju hareuta lé lakoe geuh, pam geupuwoe. Keu lé peurumoh nyoe neupuwoe sabe han ék lôn pajoh lé nyoe. Nyoe nyang na, han ék pajoh nyoe nyang na, geucok pam geucik likot moh. Bak sibeungoh, na ureuëng gasien kok brat gasien. Gobnyan geujak rot pintoe moh, geupulik yaitu kilét pisang nyan pajoh. Cok kilét pisang kacang nyan geupajoh, geupajoh. Geuteubiet ureuëng gasien jih, "Hai, peue buet nyan?" Geukalon, "Lôn mita kilét pisang lôn pajoh." "Peue jeuet gasien that lôn?" Teuingat ureuëng nyan. Duek gobnyan kilét pisang pajoh. Lôn boh pisang ka na lôn boh. Nyan geuklik ureuëng gasien teuseubut, geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn peumeu'ah lôn." Nyang neupeugah gasien nyan ada hikmahnya, kaya nyan ada hikmahnya. Beurati udeb lam donya, malam nyoe saboh sagai tacok iktibar, udeb lam donya harus ada keusabaran, harus ada keutetapan, harus ada keinginan untuk sukses watée tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée bak Allah, udeb lam donya, tanyoe watée tatamong lam laôt, yaitu kuburan, bagaikan laôt, "Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin."